Ecche 30 tarik November 2024. Amar All India Chakma Student Union-or General Body Meeting idu Guwahati oye. Te goda dinno ami ei meeting-anot Arunachalottun, Arunachal Pradesh Chakma Student Union, Tripura Chakma Association, Mizoram Chakma Student Union, Delhi Chakma Student Union, Guwahati Chakma Student Union, Chennai Chakma Student Union, aro different jagattun different different affiliated organization iyot online-e aro physically join gocchon di. Te ei meeting-anot ami general body meeting-anot different different challenges across India, Bharodot different different state-ot aro Bharodo bareyo different different corner-ot hi hi face gotton se bele ami discussion gocchi. Discussion guri gurai challenges ani, issues ani note down guri gurai ami future-ot siyani hi dhoronor guri ami carry forward guribong, hi dhoronor ani solution-otte ami ham guribong, se iyan dangor dangor resolution loye. Se resolution ani ejette somoyot ami toma moddhe general public-o idu different different state-ot different different corner ami siyani durinei lonei ebong toma moddhe pelebongi. Te senotte ami collectively ei jikkonai general body meeting amar All India Chakma Student Union-ot iyan decision loye ami collectively bekkune doromoro guri ek loge ham guribatte se dhoronor siddhanto loye. Iyot amar AICSU-r President Doctor Shyamol Babu age, AICSU-r Senior Vice President Pranab Babu age, Guwahati Chakma Student Union-or Ahimsak Babu age, amar Tripura Chakma Student Association-ottun Standing Committee Vice Chairman amar Aniruddha da age, te tar pore Mizoram Chakma Student Union Central-ottun Bishal Babu age, te Penta Babu age amar Tripura Chakma Student Association-ottun. Te senette mui hoyekkan hoda hujuli gurim amar Standing Committee Tripura Chakma Student Association-or Vice Chairman Aniruddha dare. Aniruddha da. Bekkunore ju ju a patturu turu. Bharodor jigun nahi student organization ba satro joda jigun agon ek oinei All India Chakma Student Union-or ecche ekku nuo din, je dinnottun ami Bharodor Changmagunor je Tripura Changma, Mizoram Chakma, Assam Chakma, Arunachalor Chakma, se bare Meghalaya ok, West Bengal ok, ar metropolitan city jigun jigun agon, Changmagunor je ami je somossagani ami je songmomi or, face or, sinire ami identify gocchi. Ami ejette dinot somar budini ek joda oinei, bek satro joda oinei se somossagani somadan Bharodor Changmagunor baleditte ami ham ei guribo. Ar pittimir Changmagunor je somossa jekkene oi, tumi bekkune dekko, satro joda oinei pottom songmomi oinei akkoi oinei ejon, ebong se satro jodar je andolonor phole ikkunu dej sulor je CHT issue loinei international issue oye, jen nahi Bharot sorkareyo ei bisoyan ekkan sympathy ground-ottun iyen ekkan mane sar, ei success-an, ei je Bharodor Changma satrogunor ekkan success ami mone guri, senotte ami ei satro joda aro doromoro guri Bharodor Changmagunor baledir poidene, pittimir Changmagunor baledir poidene mujungedi ham guri. Bekkunore ju ju a patturu. Te amar President Doctor Shyamol Babu age, te toma moddhe hoyekkan hoda ragibar sebo. Te ecche Drisho Babu loi aro Aniruddha Babu dor overall je conclude gurilak, very comprehensively holak ecche meeting o belai. Te se loge mui ekkan announcement gurim olode ecche amar long hinang hoide amar je waiting ekkan iye elo, ecche TCSA, ecche AICSU loi formally join gurilo. Te ami ek somare godai mane Bharodor jikkun, Bharodor hinang hoide satro joda dol agon, bekkun mili nimili AICSU under-e bekkune ham guribong. Bekkun juju, thank you.